Suuklamak ya da başka kimi dertlerin ilaçlamasında kullanêrlar mikroblara karşı ilaçları. Büünkü gün var 15 antibiotik ilaç çeşidi, angılarını kullanêrlar türlü dertlerin ilaçlamasında. Только благодаря антибиотикам человечество перешагнуло грань вероятной смерти от воспаления. Sade antibiotiklerin yardımınnan insan çeketti biyaz ciğerlerin hastalıklarının ilaçlamasını. Sade antibiotiklerin yardımınnan infekţiyaların çoyu yok oldu. Da apansızdan antibiotikler kaybelärseydi, ozaman biz 19-cu asirä dönecez. Antibiotikler barabar giderlär himioterapiyaylan hem transplantologiyaylan. Антибиотики идут рука об руку с трансплантологией. Bakmayarak antibiotiklärnän ilaçlamanın faydasına, doktorların izinsiz onnarı olmaz kullanmaa, nışannêêrlar mediklär. Onnarın diil dooru kullanması getirer ona, ani insanın güüdesi çekeder sınaşmaa ilaçlara, da fayda onnardan olmêêr. Ama antibiotiklerin çok kullanması getirer ona da, ani bitki bitkiyä onnar ilaçlamêêrlar, ama zarar getirerlär. Антибиотиколечение, оно должно быть целенаправленным, оно не должно быть хаотичным, беспорядочным, бесконтрольным. Antibiotiklärnän ilaçlamak lääzım dooru olsun, ama diil kontrolsuz, hem dä kendi başına, neçinki kendi başına bu pek kötü. Açan insan kendisi kableder karar, içmää mi ona antibiotik, osa da içmemää. O gider aptekaya, alêr satın, da ikinci kanon bozulması o, ani bu antibiotikleri onnara satêrlar. İslää olacek, eer antibiotik, angısını insan kableder, ilaçlayacek, ama yok etmeyecek o bakteriyayı, angısı fayda getirer insanın güüdesinä. А если это грибковая инфекция, то есть там столько вариаций, причём не самых хороших. Antibiotiklerä sınaşmak var nasıl insanın ölmesinä dä getirsin. Her yıl dünnedä 700 bin kişi bundan geçiner. Antibiotikleri kullanarkana viruslara karşı kavi bakteriyalar baskı altına düşerlär, da faydalı mikroorganizmalar yok edilerlär, söledi Vitaliy Mavrodi. Не заниматься самолечением. Во-вторых, надо прекрасно понимать, что любое назначение антибиотика влечёт за собой... Diil lääzım kendi başına ilaçlanmayı geçirmää. İkinci, herbir antibiotikin kullanmasını lääzım medik uzmanı kontrol etsin. O bakêr, kaç gün insan antibiotikleri kullanêr, görer, faydalı mı, osa da diil faydalı bu ilaçlamak. O ya zeedeler dozayı, ya da ikinci dozayı verer. Bu taa faydalı. То есть комбинированное воздействие, понимаете? То есть это всё в этом плане должно протекать. Statistikaya görä, Moldovada hepsi satılan ilaçlardan 10 proţent o antibiotiklär. Mediklerin nasaatların yapılması yardım edecek insana kendi saalıını korumaa.